talo fatu foi i le so ina ni tatu por kalame le sono fa moi o le fesili e fa pe i ona e nga fatau le maina ia tūlanga o fesili ia po o ni mau whainga tāl Tusi Paia. Wa o le tasi nei o vaenga o pitu sili ona fo ingo fia ia so stamai titi a onga lava ia o le fionga pa ia le atua. O le Feagai le ma fesili whainga tā. Ia o le tātou Lesona neo la tātou tano ai Lesona sfuma tasi le nei. Ia le mta upo e whaatau i le Feagai ma whai upu ia po o ni mau, po o ni vaenga whaapitoa o le Tusi Paia. E whainga tau na maramla mai so stasi. Whaafelo i atu ia au una le tua ia te oe o lo o whaafongafonga ma mai mo mai. I le so ina neo tātou Lesona wha moe moe i lona Lesona sfuma tasi. Whaafelo i fwoi o una le tua so ngā silfau, misa fwoi so ngā Chris. Ia e le toi so ina neo tātou mta upo olo i lano lava o le autu ia pe FAAPEFEA o na FAAUIGAINA le Tusi Paia. Nea u tātou mai i le mamao le tātou savaringa nei i le Lesona somaltasi o la tātou tanoa ai. Ia pe FAAPEFEA o na tātou Feagai ma mau whainga tāl Tusi Paia. Ai le Feagai la tātou ma le so ina na fionga ne tua o te walau atu mo tātou talo. Ia leo mātou ta maa le langi whaaftai mo le nea vanoa. Toe whtapa i e fo i mau tangata i lungo le nea lata. Talo i lau fio ia mafta ina i mātou o la whaasoa e lo ngang. Ia ai whaapitoa fo i mo so stas. O lo maua ia le nei whaasara laungu ia le nea lata. Whaafta i tele lo whaafonga mai. Ono Yesu. Amene. O le au tūla nau tātou Lesona. Lesona Chris e whaina e sau noa e le waa o tātou Lesona. Ia ma tātou mau au tū. Mau o tātou Lesona nai mau mai i le lua pe tonu tau pe tonu fai pa suma lima ma le suma le ono. O te iloa se mau whaatau i le apostolo Paulo ma mea whainga tālo Tusi Paia. Ua tātou taunu mai le la foi le Lesona sfulua. To tasi tātou Lesona umar kuata. Ia ma ua talwhengai fo ili tātou mta upu. Ina ia mawhai e ona whaa tu a whail tātou su engol kua tātou. Ia so ol tātou kua ta fau. A wā o le au tū lawan tātou amata mai le kuata nei o le tau mwhainga e afo e sa ili le. Le a wala e wha winga te tau i nai e le fionga le atua. Pe wha peo na wha mtala ma tūlang wha pe. Nam salo le fisili tā ua le tūla i le mai le tātou mta upu mulmuli lea. Pe a wha pe to wha tūlanga le fisili wha pe aisa mea le inga whainga tāle. Ia le Tusi Paia pe a sa ili e il tangata. Ai sa se polale mafuanga e leina. Manatu o le fisili na e mwhaion whalau i tele lo na fisili. Lo na winga. A wai e le na o Tusi Paia e afo e Feagai e tātou mani mata upu whaingta. O le soifuanga a toa la tau i o le tangata. E te e al te me e te whitai ai ma e whasanga ai ma whaafitauri po whaingata po mata upu. E tau tūla i titi ai fo ile. Le ngā solo o tātou ngai o inga ma tātou ngā luenga whai ai tātou mana tunatu loto i titi ai ona e leo ni mata upu fo ie. E a fo i whaingofie po ni mata upu e tau on tātou le amana ia ina. So le sin tau la na le e au mai i a tatu tila tatu mutua. E pe foling mai le o fitau i le au mai o Tusi e lua tala il tatu fa so o le lua Peterum tau petonu. Le ia apostol ia Peteru ia mala apostol ia Paulo le lua Timoteo. A intangata e sili ona fitau i le lei neo la soifuanga ma le fisili leo o tangata ia to lua. Peteru o tangata finau. Tangata finau le tangata hoi lea maliengo fie pe talton ngo fie pe i se mea hoi le pe folinga mai na te fie loa ale le sao mal tonu o le mata upu ia mamafuanga le foi faini nga yo inga pe o fisili foi le ia la ma ko mea maua sa se mato be maua mato ua me uma mato muli ia te oi pe fa pe ngale nga ngo Peteru le foi mai foi la Peteru so fitau i le ia il apostolo male
mal mata upul nei ona mauti no lava sa matua fina finau le nganga o Peteru e tamo fai e fa sengal tala le no wala au el fa ola e Peteru muli ia te ia ona o fai le o fai vai tangata so o nei apos au no se matua fa maoni lava el fai vale fa mai la matua le ma nei le afo ila matanga le mai Peteru fa mai ia o to manatu o le ona sai o lo tatou li o le ola tanga lea. O le sua feitau mua na e afo e le leil tatou titi e ona langa e fua mai le whamtalanga lea paulo i lana mua i whamtalanga na e whai mai le mta upu, il whai upu tolu mta upu ale tolu. Fua mai ua mua ona i lo le nei mea e o mai i aso e ngata ai o e ta wemu. Nā tau te sāwa wali e tusa mō lā tau lava tu ina nau. E wha pēr mai fo i lā tau. O whio i eile upu na folfola ina ai lo nā whio mai. Wā ua tutu mau mea uma talu o na wha atu a whaia. Ia, o i nā lea e mafua mai eile le upu lea Peteru. Ia o tau manatu o lo na sai o lo tātou o li o lo tanga lea. So o le wha soa lea Peteru e afo e o fatasi malona nganga ngai e mai le afo ile afo il fe upo lua mta mo lava leo Peteru le lua fa mai ia fateleina ia te outou le loftu noa mal manuia i lo outou lo le leile atua atoa mo lo tanto o li o Yesu Keristo a fuala i upu ia ai fo ia al apostolo e folinga mai o le e manao la apostolo fa manatu mai a tatou le feso tai le lei ma le malama le lei i le whaolutanga le atua. E misi ato ia tātou le. Le malama anga e whaatitaua nga i tustusinga ma tūlanga i o lo iei tustusinga. O le maule e pe tau whaatula i mai e lafo e le au tusi Lesona ma whaapesiringia i e pe fōlinga mai o le manatu tātou. E iei mea whaingatā le tono le Tusi Paia e le mwhaina malama e se tasi. Ai ata to Fuaitau ia Peteru o upo Peteru mai fa pe ona fo ina mai i tatou fe upo le fe upo tolu o mta mo fa pe ona fo ina mai i tatou ai lona mana tua o me uma e o ai le ola male ami o tua i lo tatou i lo le lei o le na vala au mai i tatou i lona le lei e sidisi lava e fo linga mai la le tunungo Peteru i le aise me tasi o i tono le afionga le atua e le o i le atua lona mana ma lona mafai e mawhai e ona wha malama ele tu ma fo fa o tangata ai ma fua ona le malama le tangata ona langa ele o yeise nau ta ingo tangata ile fina ngalo le tu ile fuanga o le fa o tanga pe fo lingo me na le e afo e ali mai ile ile fa soa al apostolo ona pe on taua o l'apostolo ele i ma l'apostolo no muli il fa e o ai i saudoanga pito isili ona fo ona winga o afionga alfa aulana na talia e Peteru pe o le talia inga fo le alfa mo Yesu o lo anga yatu le il satoro ia fa mai Peteru o se o i tupu na be ya io so le mai a Peteru le fo le ngaluenga le tua na patino ana fai moia na le no o Peteru le mana malama a wai fo linga mai tele mesa le mama mai Peteru ma vave el talia Peteru iste mi il sanga i malfaula le fa nat mai Peteru ia tato fa mai le si vai le tato o tato matua le o lo fa matala i nai nei mea e fa tawa na i tustu singa ia a Paulo wa le lau tau tala e Peteru fa tau ia Paulo mai lea ia o lo fa matala i nai nei mea i tustu singa ia l'apostolo o lo iei nisi vaenga e o lo ufa sa mona e fa o ngā il Tusi Paia o le fa matala ngata o le malama ngata le lesi fa upung fa mai le o Peteru e malama ngata ai le fengta ai malama ta so fo linga mai ele o se mea foi la ele e tau on tu mama ina le tangata lan sa ili linga fa tau i tau puia le si vanga na tau mai e tau el tatu fa so le Lesona nei fa mai ua fa winga e se ina e tangata ele ia o ina ma ua le fa tu ma wina fa pe ona la tu faia foi i isi tusi o Tusi Paia
So le sile vai ngata ul fa so al apostolo ta mo wale ta ul tusi apostolo mo meo faia un pelum fa mo meo a o se o le sile vai ngata u ala vol tato Lesona quartal nei ina ia tato I loa e tele faia onga ma o la fionga le tua e lato te fa seina tanga ia lato fa upunga ma lato fa mtalanga ono lo lato fa tale le po lato fo le nati e tau sue me e sa pai ai o lato ta ofi mo lato tentunga ai lato tele o fa longo le lei ele upu moni ma le fionga le tua la na foa I mai le tua ite ina tanga te bolon fa tanga so nei vaenga na e tau il titolo atu tusi al apostole a Peteru ia mo tanto fa so le il fisidi e sa me alenga fa intale le Tusi Paia pe a Feagai ma tanga la foi la me fai pe on e fesa ngai ma vaenga io le o la foi o la suenga e fo linga mai ma la mata pe fa mata fa mata ngata Tau tele wa o le tatu te vai atu tala Peteru le fai e mafua mai o nisi le o oina. Ai e fōringa mai o lai tau tala mai Peteru fo lea o se tangata o oina o tatu lo le ia ele I ele ia rusia onga Peteru ai a o la unga ia Peteru manisi ngā ruenga fo lea e nua mo tolu mo fa ia e fasili ni sio tanto fesa o ngai ni tangata o mai o mai pole tua ai tatu lo lea o tani o Peteru ma o so na o Yesu ia o Yesu o fa ya ma o tatu na va ia o le o sili na va po te fa ya o sili ele ngate ya o ina tulanga o le o ina le poto le fa mtala mene a o le o sili la va fa una o ma ia Yesu ile mafuta le ile nganga le tua na te whamtala ina mai le fionga le tua e ta ua lau sanoanga la e langa e a fo me moni ai o le tua ai o le whaiaonga o lona feiva fo na i lona maro no fo mal tangata e le tu tia ia le tu le tangata ina ia ta ua pango po le ale le tu langa o lona soifuanga e whaiaonga le tua ia tatou amen ya o le la sopolol tatou faasoa I mata upu maioi o le vaiaso ia lau sunga sila fau ia si saunoa ia tatou vaenga mua o le tūlanga lea o tūnai mai o ni fete na inga I tono le fionga le tua ia ma le mafuanga e lei o nei fete na inga nei o al mafuanga o le Faigata no malama tatou nei o po ono tele o mau FAAUIGAINA o le Tusi Paia amen ia o le vaenga momona o tatou Lesona fai mai lona whaupunga mafuanga faingofia e lo ai ele fete na e faingofia nei lo le lai au mai I le tatou vaenga momona le tusi ala apostolo Paulo le lua Timoteo mta upu lua le ai apoa I le apostolo lo natali falenga Timoteo vai mai ai Paulo ia Timoteo ia e fautauta le lei ia e tau fai a vea o e male ua fia ia ile tua o le fai ngā luenga ile se me mai na te vai tonu ina le umoni nei loe Paulo ele fai ngofia I tangata le tala le lei a bua le taimini le walu tala le lei nuese o le iaila o Timoteo e whengai male ngā luenga na loe Paulo le lo natali whanenganga o Timoteo ele o tangata wa pei ua o le tūlanga le Paulo le alana ia whaamalosi e lo natali ia e whaamalosi ngā luenga whaamanatu ia Paulo ia e loa ia mea whaingata e ia tu pela al mele fōringa mai e fete na I whai mai Paulo e ia tangata o le afe fina wai whai mai au mele au ngana whai mai Paulo ia e whai tete la ia I tangata nga o le afe fina wai mea whai mai fōringa mai e fete na I Tusi Paia iri ai le pena o le na whaamatala e Peteru wai mantua nei lona le Paulo Peteru Ile se ofi mai o Paulo ma le tala lelei len fai mai Paulo fo le o la utala lelei il melena na fina o Paulo Peteru le mele o pelitome na ti ngā lava o Peteru mo Paulo apostolo ai na fina wa ia peitai pe ona le sata wa
Ona ole lei manino le lei a Peteu, le ala na wha manino ai le atua pela on ta ue lau sunga. Ele ai asa whaia o ngai pe ole angang pa ia. Amen. Ole whaia o ngasiri ale ole angang pa ia. Tato o ne tusi pa ia ma wha maoni ai. Ele ai asa poto o italatu o itala mai pe o Solomona. Al siro whena o ngai Solomona. Na o ngai le tu. Pa wale o whalea o na o ngai Solomona. Ai whamele atu ele ia se si o lumu mo tu ele me tau o tamai. Le ala tato te velo ai. O le ala no wha manatu ai Paulo i a Timoteo. Ia e wha malosi ngā ruenga. A wai i tūlanga le ua mai pe. O le o tupu i teimi nei. Wa tele tangata ua. Wa lato wha matala ua fōlinga ua wha whainga tāle tu spa ia. Mau wha tai te pelesa o tā ua fo elesia tātou le sona. Wha matala le wha upunga le walu i teimi nei. E le wha olaina se sile. Tu la fono. Talu wai le wha upunga Paulo la iei le ala e la vele. Wha matalanga le a. Fai mai Paulo. Ele ta uami o tonuina se si i ngā ruenga o le tūlafono. Ia e nofolo tangata maliliu fai mai, ele whaolaina se si le tūlafono. Ala fai mai Paulo. Ai aola le Roma e lua, le la tato wola e le Roma le tau po e lua, le fai mai Paulo e. Na ma aile iai. Ele fete na il whaamtalanga na Paulo. Tusi le Roma le so e tua le maure e whaatuel wha maoninga le. Roma le tau po e lua fa upa suma le tolu. Le fai mai ai Paulo. Lea. Moma tau polo fo po suma tolu. A waile ta uami o tonu inga se si lumo le atua o e wa whaalongolongo le tūlafono koma. Ai pei tai o e ana le tūlafono e ta uami o tonu inga i la tau. O ngā ila ia il mele. O le mele le tau whaamnino e Paulo. O ngā ruenga i le tūlafono. E le ana whaamnino. E le ta uami o tonu inga i la sesi. A wafo ila a ta uami o tonu inga la wa taun whaola ina la tangata i na ngā ruenga. A le maluinga na fa mtalanga Paulo le ta o mitonu se singa lunga tulafono ele ta o no le ngaluinga tangata le fa manino ila i Paulo tu sira Roma o tangata fa longo le tulafono ia ta sila mena ta o tangata le ta o mitonu le tulafono na fa longo ia e fa mero Paulo le fa i ngol maulin fa ta wotune a o ela e te ana le tulafono ia ta o mitonu ina mai le manino pelana sa ta o le mele o tupu i tangata wala ina fōlinga e whaafaingata. O nei taula ele mau tasi le whetau ma le mana oi. Ina nufonofo e ale malo sa malai. Ai talo wha el tus pa ia. E le ai ase mea whaamatalanga tā ele anganga pa ia o le atua. A walan pe fōlinga e whaamatalanga tā pe on tā ua sunga saman. Ia wana no wha tangata o le mele oi ai. O le mana tu le tangata o poto o le fo ilau pe iwa. O whina oi tangata. Whai mai whaamatalanga tā le la ai whaupunga pe teru pe on le sa tā ua. Fai mai whaamtalanga tā o ia tusu singa Paulo. Ai le ai. A o ina e tasi a tau whairola e whaamatala e lo poto mana o tamai. Una whaamtalanga tā lo. Do winga nal whaamtalanga peteu. Ai whaamoe le nganga pa ia o le atua na te whaamtalaina i ate oi. Ona mo whaamtalaina. Le loa whai mai Paulo le whainga leo. Timoteo. Nge e whaamanatu i tangata. Ma tau tino i lumo le li. Aua ni la tau whiwhina wai upu ele ai seonga. E whaasesena ai o e whaalongolongo i ai. O le whaamtalang o le whautuanga le ale. Ale apostole no nā tali whaalenga. Ina ia whaaitete ia i mea tangata e whina wai ai. Ia na te lele upu leonga. Ma se ai nisi o tangata. Olo o la tau whia maua le langi ma le ola e whaama. Amen. Ia, le... O nisi, te lo nisi vaenga o te whia mai me vaenga na e whaitau nisi le whau le upuna sa mai ia popo inga polo ia veo e ma le whia mai le tua. Peo na e maua lau saunoanga o le whaia o ngā sili au le tua. O le ngā ia. O le whasili whawhiona veta tau masisi mantanga te whia mai le tua. Ia, e alala i ana i polo inga le tua ma ana i le whionga le tua. Ma le sila whaupunga na isa tau e tau o le upu le whamai paulo ia e whai tete. I le tau awe ino le upu malaunga ino le upu le tua. Te lo o upu au tūna i lau ia wawa ai e. I le tau mawhai e whaamatala mea whinga tāl Tusi Paia. E le lei tātou whai tete. O whalongo i launga i alu nei lungo le tio, ia malungo o le social media, o le longa seisi e launga. O le mea e mata ina e lau mai tau iai. E so na alu tele le whauinga ino la whionga le tua. Le whai tete, mai e whauringa mai ua tuua iai le whauinga ina tangata iai lona ma whauwhaumo lona i loa. E au noa ma le iai se whaawai mautu
I le mea lai fai mai le vaenga o le mau o lo whao ngai tangata. Pelo no mai fulfati te inga sunga ia silo whau. O le whai te tenga na tātou so ino le whionga le atua. Tau na whai tete. Ia whai ma le whai tete. Ia le bai o mele tau noi tātou ele o se tusi tau ainga. O so tama. O le Tusi Paia le atua. Ia se tusi fo entusiasmo. Wa halu wha solo atua ia mo le whaamtala ino le whionga le atua. Ia unoa ma le whai tete ma le maanga whangafa le lei. O mau uma ma tala uma Tusi Paia fe so tai. Pe la langa whaatasi fo ilea. Ai la ngā tua se me i walanga e le isi vaenga o Tusi Paia. Ai le whape tu tasi te lo mau lo i le whionga le atua le i so tai umala. Mai o tangata lai so ina le whionga le atua. Tau na vai le atoanga le nao le mea. Ia, o lea la tātou wa vai tu loi vaenga whaingitalo sunga Chris. O le tātou Feagai ma o onga Faigata po ni mau Faigata. I le nganga wha maunu. O le sile me e pe musu tātou e admit. E whai atua e le mo ia le whai. Ia, o winga ia o le atua e tāua ele le afo le manino le ia tātou ma fuanga ele tātou o sa ili le whionga le atua. Ona o le sa ilinga o le whionga le atua, na saunia le atua ina ia sa ili e le tangata lo na whaotanga. Ai ata tātou la le anganga la ea wae o le tal no tātou i le tangata tō tino tō tasi pe o au, po lau sunga po sunga si whau, po su tasi a. E alana e alu e sa ili ma e su e le whionga le tua, ona mo au o te fie loa le whaotanga le tua. E le ma fo ila ia te au le, ia lea fo ili matau. E alana le ma e tau ona lana ta ua ia te au le ola. Ola, ma le oti. Awa a ese me pitu sili ona i loa e tātou ua whana nau mai le laulangi. O le ola o le mea lei. O tātou maua le, o tātou whana nau mai, ona tātou maua i leo le ola. Ia on tātou tupu mai e lea, ma tātou i loa mai le nā lava mea tasi o tātou whana nau mai. O se mea lei le ola. Ia, ai pe tai no o tātou tupu a e il soifuanga. O tātou i loa ai, e tele atu mea whaatau le ola. Nei lo na le ola. Ia, ona tātou fie lo leo, nei mea uma tātou sa ili ili. E so e tā ua ala il tangata no soifuanga. Mlono ola. E whapena fo ilana whionga le tua. Awai le se ola, e sili atu ona tā ua o ola uma e tātou te mwhai, ona tātou sa ili e ima malama e ile o langal nei. Nei lo le ola le mai le tua ia tātou. A o tūlanga na le alena tā ua le whionga le tua, ina ia tātou malama mai la. I le ola la ea. So ono le tā ua le ola e mai mafua fo ilana tā ua ia te au i lau sa i dinga le afo il whaotanga le tua. Ono o fo ino ua tupu ai leo langa ma tofo il soifuanga. Mai lo ai leo langa. Se faiasi wi ngā o ata me fai leo langa. Fo ila ele mo na whaatitaunga, ia mo na afianga, e afia ele si o manga maisi o lo tātou tupu whaatasi mai, ma ola whaatasi mai leo langa. O nota mana tu natula ia i mela ia. So le mafuanga na ele ta ua tele le whionga le tua. Wai, a whaina e soifua leo langa au noa ma le tua, e pe ono ta whaia fo e te ita ia. Ia, e te sila fia le le ia, e le intu la fono leo langa. O le mea au te loto e whai, o le mea nau te whaia lisi wha. A uloko ai, o te whaia ia, oe le tūlanga o mea ia lisi whau, ia o la u whaia, e au noa molo ua. Moro upoi foi la ia, o soi fuanga fa la langi la ia. A o soi fuanga fa le tua. E tanto te fa ngai na ia, ia tapula ia mai le tua tanto. Sa la le tu si le fa to le mai ile. Fa to le lua. Dai ma nei lona au mai ngole. O le vaenga le mo tanto di tanto. Nei fa upu ia pe lima fa mai ile. Ia la foi le fata oto e lua fa upo ono e tau la suma tasi fa mai a wa o iova na te foi mai le poto. Mai lo na fofonga le poto ma le fa utauta. Na te ua le poto mo e a mio sao. O le talita o ie o tonu lo lato savali.
Amen. Ina ia tausi fo ia le ala o ona tangata. O ina ia leo i ala o le a mio tonu. E tausi fo ia le ala o ona tangata a mio atua. Ona e la ngona i leo le a mio tonu. Ma le whamsinonga. Ma le a mio sao. O ala le leo malapa. Ma le suma tasi. A o le poto i lou loto. Ma ua ma lie i a te oe le ata mai. E whaafeao le mafaufau i a te oe. E leo i a te oe le whautauta. So upu ia e tau mea tātou le poto wha le atua. E whaiasi ma mao lona whatustu ma le. Ia na e whaialasi ma mao lona whatustu sanga pia whatustu sa le poto wha le tangata. Amen. Ono le poto wha le tangata e le si whautauto iai. Amen. E le amana ia le tangata le abi o tua. E le amana ia le tangata le whautauta. Se vangai o le tangata o lae. E a fo e matau i le atua lona i lona soifuanga. Mena fe me solo mona le poto fatasi bale tofi. Io e. So o winga ia e alai ona whawhia ngai tātou ma whawhita uli le te me e sa ili ma su e tātou le ia le fuafuanga le atua mo le whaolutanga i le Tusi Paia. Pea le ia tātou le anganga lea. Le anganga lea le mai le atua e na ia tātou mau. Ia e ofo la le Timoteo mua nam ta upo wha. Na e mai na isi vaanga wa fa sa mo ino le vaanga le o laso le o fa maoni ma le fa utauta pe afisa nga i ma ta upo fengta. So e tawana e fa maoni. O me mo ia e sa idi le fionga le tua e fa maoni lo nganga ya le na sa idi le fionga le tua. Ona we fia mo se so swani. Mo lo olanga. Ele mfai ona le tali mai le tua. E tau fo ilai ni vaenga e tau whamtalanga ta. Ia ele ite e tapa le fionga le tua. Nalanga e tapa le fionga le tua. Ona langa wo e fsanga i ma whawhita uli. A tonu mwhain whaanga ele upulea. Wo e tau se whainga ta. Sili lo o langa. Wo ele lo po felme mo se tali. So e tau la ele. E tangola le fionga le tua e sa ili. E se tali ini me whawhita uli. E te whaia fo i lava ma le whaiva e tasi. E te alua ma lo loto e suele fo pe suele tali. Io so e nau e sa ili le so swani te mo so swani. Mo mutem te umta po fafa upo e sumata sumalona fe mai upo ia apostol. Mai e matua faiatu na mem e awa watu ai. Awane ino se tasi lo taule lea. Ia fai oe ma fa wa o ye u fa tua ile upu ma le amio ma le alofa ma le loto ma le fatu tua ma le ngau ya se o me ia ia o e pe la sa ili le fionga le tua ona fa sa o le ia le ngau le tua lo malama i me finga taro tono Tusi Paia o tele o te mi e fa nga e tangata fa upunga le fa pe e ia me finga taro tono Tusi Paia e ta uma ia pe on fa mai e apostole a Paulo o me o fa winga e seina e tangata ile ia o ina me o le fa tu ma wina longo winga o winga i o tangata le ala i ona fainga tana mal malama e a o ngata e o no no langa i lo faina na tele o fia mo sa o inga ana pa me la mana o ina no mo e mana o se so swani fo le fa tu e fa te ai lona ti nga po lona masiasi po lona mani te woi loi nisi sana me le anga po le va pele o ka uvale but ele o ia moni le anga e na te fia moa po le ale talia fa mai lo fa suma tolu ia e fa sanga ile Fuaitau ma le apo iatu ma le o atu se ia o watu so fa tuanga ia apostolo il taule le o sa ili le ala il upumoni o la fionga le tua fa mai e fa sanga il Fuaitau venga ia su le ma e apo iatu no vinga e lena e sa ili ai ia unga venga pe fa mai la apostolo a Petero il tatu ma o tule ele fa mo fa mai ele tua me uma so soane e tatou ona fa mai o apostolo ia fa o popol ile amio le poto na fa o popol le poto le fa o tauta ma i longo winga e tenga lue na ia ati a lo malama ile mata up ina e mau le sa o malton vai te le Fuaitau lo e malama no le o foi lena sa wit sa ili forma e sa ili fautuanga ma sa ili mal foi le so swani
i o manaonga. So e alu la mai nga la na faile na e o stulanga le. Awa ne e fatala le i le mea lofa na tu inatu ia te oe i le valoanga ma le fae e atu o limo to ina. E si le vai ngata o mo su ele fionga le tua. O tanto fata mala le mea lofa o mai le tua ia tato. O le tua ia na te mea lofa. Ia e mafau ia mea. Ia e fa masani ai. Ina ia i loa ai e tangata uma o oe o le aduanu. Yo so upu ya apostolo ta mai. Ele nga o se ele mga amiga ka pai. No, ya. E mga amiga tanga te songa mal tanga te feelinga ile su ino la fionga le tu. Mena len fa nga ta tolu pu fa sam o le faiva. Wa ta fa nga o fa sam o le faiva. Ele o tal no ele aloe. Le seroloi fo le mal matau il piton na eva le lumo papa ma kakao le ma fo le fatte tali pe ai se fungi le ai le tal no mo tapenga mo le feiva e alu o le feiva o le me faiashi si mai o ngadwe ngato ina fai ia e ta alo la te mila ia e te ono la vea ise amor as to ina lo fara brave o la ta fau me fa ngot amen e se ta o fa so a Chris ole ma sunga sil fa ole tulanga le wai o le doctor no le popo inga a Paulo ile auna por una le tua o ia le sa fai ma fai fe au tala vo e tau sia ni o kale sia le sa fa tu Paulo ma te loa e tāua ia le whaasoa le mo tātou uma. Ele na o whai whea. O e o whae, vai le tāua le upuna. E o whae e iei ia ao o toi ina. O tā mesa tātou ni toi ina. O le telo e taimi. E manatua toi ina na o whai whea ula mai whaia le whaiwa lea. O le ala se ngā tātou ma taimi o le. Taimi whulol pongi sa e na o whai whea ua i loa wha le liutus pa ia. Ai o le apa po inga mo tātou lava so se kerisiano. O le taimi e te mau lava e te su ele fionga le tu. Ele o se taimi panga no. Ele o se taimi foi le ua uma me fai la so na dan lole su te watu ele lava. Amen. A tau filinga pe ona isa no Chris. A fa pe o le o i le lo le ola ma le o te ola o lo nga. No winga fo ele tau ona tu o se me muli o fufa uma. Amen. E te tauna ave i le wha mua. E te tauna ave i lo taimi. E tauna ave i le maa losi a tō lo maa fufa. Amen. Ia e maa malama wal mela le e sa o lau sauna. E lein na whainga tā i le whionga le atua li tele o tātou. Ia wafo e whakae e whaikau alau kuspa i inga wo mai whawhikau li lona. Ia pe a whata a whaitau fo ia ino uma o na whaio mea o ngā ma me tā ua i ato ilo langa nei. Te alue. Ta pena ia le si i ave le mea ma le mea ta pena ia lo a inga i le mea ma le mea fa la langi ai muni ele fionga le tu so e ta u tele vanga le fa tai ia le uta tu o tu nei wai le na Paulo o vai ta u so i fuanga ta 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 ona ia o le si me o le nganga loto maulalo i sa no ia le vanga le uta tu o mai le vanga le uta tu le sona o le fofole o lo tatou tal no le vaso ni le mele o le fainga ta ona malama o isi i mauma mai si tanga le Tusi Paia o le ala o tatou vainga tolu o le fofole wa mai o le fofole ale o mai le Tusi Paia ma le tatou le sona o le o le mele ta o le loto maulano le fai mai ia fai mai Yesu le amatanga o ta pena Yesu le lua ila unga Yesu le matai o lima la pena lo na au so o mo ngalu o le lua ifa amu ia le Yesu amu ia e loto maulano. Ona o le wha malosi rea Yesu na sila fia Yesu. E mea whaingatau ngā ruenga le a whaingatau whita ia ima leo so. Lea nā la ana mua le wha amu ia loto maulano. Mai o la tau le malo le langi. O le mele tupu nei. E ala ina pei fōringa e whaingatau ni sin wha amtalanga. Ona o le loto le tangata ina maunu. O le ngalo le tangata. Po o fea lava e o iailo poto le Tusi Paia malo lo le Tusi Paia. E te le mala uma i malo Tusi Paia. A o le melna le wei tele o tangata. O le tele o tangata o avea le faitau ma su e lea Tusi ma lea Tusi e whamta le Tusi Paia. Ma mea wana langona ai. Pa ua ia o mea moni le Tusi Paia. Ai ngalo ai. Ua e wha mau lunga i le melna. Whai mai lo leo le. O le Iakopo i. Tusi leo le o mai e. Whamtalanga lea le apostolo Iakopo. Fai mai, a ua fo mai e ia le alofa tu no e sili. O lea ua whaapea mai ai.
e te e atu le atua i e whaamawalunga. Ai whioai ma le alofa. Ai whioai mai le alofa. Ai whioai mai le alofa tu noa i e whaamaulalo. O le melea, i au tau ngā wai ai i le atua. I au tau te e atu le ti Apollo. O na sola e se ai lea o ia i ati au tau. I au tau whaalatalata atu i le atua. Na whaalatalata mai ele o ia i ati au tau. O le mela le tupu nei. O le fufo lao le. O le whaingata lea. O le o tangata le meta o le loto maulalo. O le langona, o le fesili i atea ule mo le atonu le meta o le loto maulalo. I atea ua ia mala u so le tuspai. O lo ulangona ina o o le tangata vai vai. O lo ulangona ina o le tangata angasala. Mare. O o le tangata ele ese me o teilo. Fufo la le na o na mawhai lo lea. O na au mai ele anganga o le atua i atea. Le malam. Ai afa pe o le au te o le o velo o su e malo o Fuaitau tuspai ma o mai le tusi. Esto e whamatala i Tusi Paia, pe le mele o tupune i aonga. O almena le o tupune i tele o whale aonga. Tele o semingalio i aonga, universite, le wala ina o tangata o na ua whamatala i Tusi Paia, i lea tusi, ma lea tusi na o mailo lea. Ia, talo whae. Ua pe le melana na saurole ila na o aonga ma na whamatalanga la. Ai whaalongolongo i tangata lea lea i aru i lea aonga la. Numi atoa male tia. Tupu ai male whalawila. A o le melea. O le o le tangata i le loto maula. Pea tātou tāu o le whai angusi le Tusi Paia. O le o la o le loto maula. E whaatangai au le Tusi Paia. O te mara malama ai le whio ngā le atua. I so se mea. Pea tāu a po le are. Me le whai mai e whai ngata. E le aise me whai ngata i le atua. Whai mai a kopo. I whai unga whai upures fulu. Whai mai. I nā wha mawala loia i lumo le li. O nā wha mawala nunga ina lea o tau e ia. Amen. Pawana. Tātou te wha maulalo i o tātou loto, ma tātou o, i o le mere ngalo i isi tangata. E ngalo i tangata, po whea lawa e lo poto le Tusi Paia, o a le tangata angasala. Leanga whai mai su e wha fitu, no pa ule a mi o tonu leaso. A ta ula le fitu. Le fitu lal na le ua ngalo i tangata. A, e soli, o ele na pito i siri na mi o tonu, e wha fitu na e tito. A, o le mele ia, ua ngalo ele e tito, a mana tua lo. No whailo leo na o le mele ta o le ngā wa o tangata. Ma o le meta o le loto maulalo. Mare. Ia ona paula na o le fofo le o mai le tātou Lesona. O mai la tusi le o Jakob. Whai me le whaapunga muli a Jakob o le mta upu leo. O le ne, o le wailo le me whai, ai le whai. Le mea lana le o ngalo ia tanga ia te au. Wa ngalo ia te au ona o iloa o le loto maulalo le fofo le mele. Ai o te le whai. Ia. Tali au le atua. Tali o le atua. Amen. O lesi awala, o lesi le mawhaanga leo na whai ngofio na tātou talia ia le whionga le atua o loto maula. Amen. Wa lesi nā mea whainga tā i te le tangata whaamaulunga ia na mālama le whionga le atua. Wa ifte na i malona loto. Amen. Ia lesi fo i tu o lesi le mea len tele whinau. Whinau wale i tangata i le whionga le atua wa i tangata i le whiwal mea o atu. A wa umana whai no mafo whau e le fia mālamala mai mena. E le fia to ilano ai. Tā ua tele le anganga na o loto maulalo pe au tātou sa i le whionga le atua. Masi mea whainga tā. Ia Chris, le la si tātou ai atu le si vaenga no tātou Lesona i si isau no i lau songa i le. Tūlanga le o le whautauta le lei ia po o le whinau ma le whilinga ma lono sai. Ia. O le te whaasa moina vaenga o le loto mau ma ona sai. Ona o le tāu o le vaenga lea mo tātou. Ona o mafuanga lea lei on tātou toi oa i le aunga o le tātou whaasoa e whaatau i la whionga le tua. Ona tātou taloa me la mtanga. O la lea mea o le Tusi Paia. O whena au mai ele Tusi Paia. O ain tusi ele Tusi Paia. O upo ai o lo tusi ele Tusi Paia. Awa o le whinaunga au tūla e lea leina mafua. On whele tātou whaasoa. Il kuata nei ina ia fa mautuina o Tusi Paia o la whionga le tua Dea na whaia le atua le ngā ruenga taite inai e na tusia. Le Tusi Paia, so le Tusi Paia e afo e ono se fuma le ono on tusi. Lua ona whengainga. Afe lima salau mon tupu tau sanga na tusi ai. Ina ia tu whaatasi ai le atua le Tusi Paia. Mo i lato uma o loo soifua ma o le laulangi. So ele stama i ngā ruenga lea. A le lau tato wha maonia le. Ia le afo il Tusi Paia wai le se wha maoninga put sili ona
ona mawae ma mo fofongia o Tusi Paia nei lo le faali mai o le tu le tin tangata ia Yesu Keriso o le aunga le e tuli era o apostolo il fengenga fo ina awani nimo il tatu vai pa tatu side ili le fionga le tu ia i loanga ala na su e mai sa ile fionga le tu no fa tanga le tu fa tanga le tu lo vinga o tangata e fiola ai le so mo tino pe te mo le manui o le ola pe a mai el so ifuanga le o tatu ia i lona i unga i lo woti ia po le fio mo Yesu ai mo mai o e tele o sauni amen so vai nga taua na e ala inta o tele fio au fa ma ni la i le la langi ma le au nga ma fia nga tu pulanga o tatu moli mau ina nei fa ma ni le fio nga le tu e moni fa ma ni ono le tele o ila to o la to sele le manui o le fuanga o fa tanga o mai le tu e tatu so le o vai nga le inta o fa mai o au tu le mo tatu vai nga le ia loto mau ia ma ia tatu on sai ona langa ele nga luenga e o fa tasi ma lau suenga ma lau sai lingo Tusi Paia o mele le na nta o le mai nga e Petero o tu singa a Paulo ona langa o Paulo la apostolo fa pitole o la fo o nu ese le fenging fo nu ese ma to ya tia ele tuala la lona tino i le ekalesia so ta o te le nga luenga ta o na le na vala tanto le tu so le memo mua o le mai nga e Paulo ta pule fa singo e Paulo ya Timoteo o le fitfita ele o se o le fitfita ke riso so le fitfita ke riso tangata e tu a tolo na ola malona malu pe ta o mesi di sili e lo so fuanga amen o au penga e loanga po lalo valaunga a ele lolo valaunga misi atolo lo mal mafanga lena su Tusi Paia a valaunga o tanto le ne ia tanto ngalu lue e au ona ile tu wa fa o tanga o tanto so tanga ata ale ata to le ngata tele loto mau ta tele loto mau pe afa pe ta tele i uia finga tau le olanga ile ia tanto au sial malama o nga lue le tu e fuai mai tanto ele ngata na faola tanto ai faola mai la tu te e la tu te mo le fa so le tanto so te inga so fuanga i ona winga ese mon tu langa e fia so tu langa ta ona le mai le info mai la apostolo ile ila fo ilan tusi le o le kaltialo ta upo fa mai le o soia fa e mo estanga te i se anga sala o to lo ile nganga i o to fa fo i mai le o fa peina ma le loto o le anga malu ma ia fa i tete o ina nei fa o so ina fo oi so to mai el apostolo il ta o tanto lo o le aunga le o tanto vala aunga nei tanto mo le anga malu ma le loto maulalo ma ia tanto fa i tete o tanto fa mo lu ma ia o to fisu ia o to o venga ave me ia fa peo no to fail tu la fono Keriso wa afsu ya na to venga to fail tu la fono Keriso wa pe am manatu se tasi o tangata ngaia ai o pelo ngia o ia i lona lava manatu so ia te to tasi ma fa masino i lana lava ngadwenga ona ia te ia le o se me mita ai ia te ia lava ai le o se tasi so o le favor le mai le tu ia tanto ene ia tanto sa ili le fionga le tua tanto fa nga te tawina na fionga le tu yo tanto lava so i fuanga mo tanto ola ma tanto fa ma unia pe na mafai le fio e lo fa tu mo te tonu le fionga la e le tu na e fai tawai ona di u ai lo ola a fai di u ai lo ola ma sui ai la wamio e pe o me sa tanto ia sa tia ile ava male mal so ona fai male ola fa mo o me fa pena ai ona na suio tatu ola e lo ale le afio tatu ile mano la fionga le tu tatu su ela la fionga le tu ni tatu wa nga mo nga lo ngol falta tatu on sai fo yes awa tatu le on sai tatu e le sa nga pe al matua o le matua ele ia sona ele ia sona o ina e fatau il mo le tausinga mo fana ele mo son on sai ele fu mai foi on sai ilon na al matua e mata mai ilon amatanga pe le ia on sai ai mai foi tausanga e fia o e tausia al fana
o matua tele al on sa ye fu mai pe fa pe o lai tatou te fa nga tawina le avanoa ma ma tatou sa idia fa maoni le ia le fo ile mala malama tatou te lo ai ona fai ma fa tau nu va ngol fai va mai le to ya tatou o lesi mio le po lesi tulanga va ia le o tangata o asole unga fa ringa su fa upe su lu me lo yele on sa ya po ia mai ele ma faia e tatou ona su ele fionga le tuai I me pe fo linga fa finta pe ale on sa on e tona lava lo sa o le vave tatou fa unga fa li winga me ele o ia le winga moni ya wa o lona fa unga e fa seina I tatou ya la fa I un tatou le sona una ua man tatou taimi o le isi nganga ta ua le tona ye so stanga su e lava pa na o me Faigata tu spa io le tulango talo ya male fa te foi le tulanga so fu fa le nganga tanga se fa so no ye se nei so long fai u fa mole ya no fa wa anga ya tu tatu te mil tatu le sona no fai unga ai ole feso so ni sili le mo tanga le wa mai o tatou ma tatou uma wa le ya se o tatou e mala malama to ma manino to me mel tu spa e ai me tatou te o Faigata fai mai la tu spa ole tatalo ona pauana le feso so ni sili vale tatou fa mauni ai ngala apostolo Paulo le mai ai po na fale pui Paulo po ve ana tatalo a Paulo ya ai pela on tatou o le ulu ai fai a o ngamal fai ang sili ya o Yesu a faila o Yesu o na o ia le mi tonu ai ona Paulo le so soni mo ia na manu malo o Yesu me o mo le tal ona winga o le tali fo na tatou te manu malo I me Faigata tu spai e mo fai an tatou fa mtalai pe a tatou o le loto maulalo tatou o le ngawa I tatou o le onsai ia ona tatou vala au lole le atua vale ona nganga pai e au mai le so so sili e fa matala ai me Faigata ele ai ase me o tu spa ia o fesiringia se mau fo se le Italia tu spa ia vale fa mtalanga na tu spa uma le tonu tu spa Italia tu spa ai a fai tatou te le mau le tali lua me ai ele yo tatou fo loto maulalo tolu lua e tatou te le mana o mi so so ni le nganga pai e ale le amen ia o lo wingo tatou fa soal nei ona ta fa ia ole a mio atua ole a mio atua mana o mia tatou so ele fionga le atua ole a mio atua lai fu mai ai vai ngai pun tatou ta no ai le a mio le ole a fa maoni o loto fa maulalo ole fa uta o loto mau o a mio atua no winga e le ai se ava no ole a mio fa tangata amen e sao ai lo so ngot spai e te le te vai fa mai mo ko ni te lua o me fa le nga e fa mtala ina fa le nga so o tatou le sona na o te lo sa lu fo ni tatou e fa fonga ni mau Faigata o fa mtala ele ai o le alang Faigata pe on sa no fo ia ona le tu ia o tatou al me ai me fa ia tatou e ala le tatou fa mo le nga o le tu ona so ni mai lama le fionga le tu ia fa mo fa ni no oi to e so tai fo I le tatou le sona sfululua ia o le so mai e mo le taimi nei fa so I fo ina ala fa tatou talo fa stai le tu ala o fionga e fa manuia e le upu o nei pa ufua e le ngata ia I matou o en fa soa ai fa pe fo I ma fa pito lava mo so stasi o mo le nei fa sa longa ma le nei fa soa e fa manuia fa pito lava le tua fa stai ono Yesu amen